Niga bamenyi bensemo ya omobera litukulia lero mambia abokera mu basokano bw'epara oyoirera amagima y'abantu babere gusira sani matatu yarenkurwa asekurara sensemo ya Kenya gokia sobo sombi bwa ebelitiko igore yanyorana n'umwana bodaboda yomo ore obogolityo mu abiria chingaki arenge kogenda esabali gokia sensemo ya Kenya no riga kurwa sensemo ya Kenya gochimugonga umutu oma chingaki bari gutana nekini sani chinde omontereba tigarusiga lie paki anyeire anyakolie gas lakini talia gutoma mo conductor umuntu utobwa nyone ke bando mu obogima bumwana bodaboda niko gwasira abo chingaki oli abo goletia nyako bagusira chingaki ari kuirwa asinya gitari kero kurata ya kuru igo ya bide na minyoka nguji kuminyoka gocha na nyoro mu ina rairense no mu muroyo iga nera rere mu ina raire para igo iga liere kande Kenya one go tebekana kuru Kenya kigali cia minyoka nive bono yakusi accident igo yarenge mutu nyabwate bana kurende kiarokana ko bagecha baria barora mu basokano ya sensemo yo mobera kerianga nyuma yo murundia oyo okora mu basokano yo nigo achaka gutama ase bachaka kumuminyokia na kumuikera chinga kibacha kumanyanga tari mogendia bwe gari orenge kurende no e conductor yanya ko bage kuburie gari kurwa sekurara gochia se stage yateka no mo conductor bwate gari tari montereba one karatu omaba na sokire para njanya le ko umwana we mo conductor so abutama kuchenjera kwanda bono mobera ekurata ya kurungo uitira abantu oyo gotama tomo minyoki toi kaliro goro otereri ogwa karagu tomo gwata tomo irani bono twara ragingo muitere musambe twara atiga na itu sana nonere bono eyikira abantu batebatiga to sevu bugimobo libaga nertora muite kare onye nekina kechiko ko baraisi ekiagera na ruo gusaidinga ninja natu ometabana ko bangora kwa abanyanyimbo kurwa segeta seni ya Kenya gocha gokonya mu basokano yo na gutanga abamenyi barenga so kubwaterana gochigurusia mibere ya sensemo ye para nigo kwa bagecha abamenyi abo na abanyanyimbo kurwa sensemo yo gembo na ubacha sobokonyi kurwa a sensemo ya ogembo tamu criticizing most amagoza manene sana igo tuwa kesi mi Kenya police station 10 times and no response was taken, nothing was taken. Baka ya pili tuaje kuliko usaidizi kuruogema abana bodaboda bamwe abo niko besokya kumurerera nyagusiro nyakubaga gusira otebekana gukora bosombi bwa ya sensemo ya igare nabo igore gokoba musubati yo tebekana uro mokonyi bumwarimu omonene a sensemo ya liamo abagstand ya bono mambi umwana bodaboda no mwada mwe kwa school wanyaka baba gusiro bugima bwabo asa accident ye pa na accident yo ndoko tabaga no mwana bodaboda bota magosa mono no muntu bwe gali bota magosa ikiagara asaru takachwito mwana bodaboda ne saidi engaye talie yaye igari ko bateki egari cia komnyakani amo ibere aya mo yakaraga ndeke banyora ngoso kire saidi yo chwito mwana bodaboda sare ngense mo yaye umuntu oli gabo kuri kuru baiga kuri Kenya yatebeka nero kure tai abagendi ba bodaboda kurwa sensemo ye pare niko batebire buna epare yitebwati okubagekana kuria kumanyikanite muna yellow line nabo yigo epare nigere nyerere na yigo karwa kuendia bodaboda ne chigali okubogerana nigo gokobogo kon epare yo number 1 epare na nyerere number 2 egwate bitonge binga senje number 3 oborundi bora abwe chigali ebato chaete muna bodaboda asengejo ninki igako batayyo ya saidi ya gopi timetinga de toto motaro ino ngaito goeta barigo to bari to wenda gotara pasto kala yore ni to bwati chia pare asukero matata ke gotara ko kuwai goto ko sabanga se pare de akenya tabatari to bore ndi borobuya pare ro sigura bengia na barundi bo to besiga nto bange tinto banje lakini baba abantu bagotore no to ko barenda bago to tuoma ofyo ngase njo to bate bigali ebike bakatwara kigali kinene mubero nyagusira nigo rusigwa abo na kuirwa sengendu yogembo aso musubati yo obogo iri otebekana gusira chingakie arenge kominyokiwa nyagitali ogembo otebekana koba omwarimu omokonyi ase skuru ya liamo ere airwa sengendu yogembo ngori baterega tembekurwa omobera Kenya nyabo machoge bora bwe county ya Kisii Mareta Nenje Gilbert Kobi